paysage d'octobre. Le torrent a franchi ses bords et gagné la pierraille ocreuse. Le meunier longe avec effort l'ornière humide qui se creuse. Déjà le lézard engourdi devient plus frileux d'heure en heure. Et le soleil du plein midi est voilé comme un œil qui pleure. Les nuages sont revenus. Et la treille qu'on a saignée tord ses longs bras maigres et nus sur la muraille renfrognée. La brume a terni les blancheurs et cassé les fils de la Vierge et le vol du martin pêcheur ne frissonne plus sur la berge. Les arbres se sont rabougris, la chaumière ferme sa porte et le petit papillon gris a fait place à la feuille morte. Plus de nénuphars sur l'étang. L'herbe languit, l'insecte râle et l'hirondelle en sanglotant disparaît à l'horizon pâle. Près de la rivière au gardon qui clapote sous les viaules, le baudet cherche les chardons que rognent si bien ses dents jaunes. Mais comme le bleuet des blés, comme la mousse et la fougère, les grands chardons s'en sont allés avec la brise et la bergère. Tout pelotonner sur le toit, que l'atmosphère mouille et plombe, les pigeons transis par le froid grelottent auprès de la colombe. Et, tous deux, sans se becqueter, trop chagrin pour faire la roue, ils regardent pirouetter la girouette qui s'enroue. Au-dessus des vallons déserts, où les mares se sont accrues, à tire d'aile, dans les airs passe le triangle des grues. Et la vieille, au bord du lavoir, avec des yeux qui se désolent, les regarde fuir et croit voir les derniers beaux jours qui s'envolent. Dans les taillis voisins des rocs, la bécasse fait sa rentrée, mais corneille autour des socs piétine la terre éventrée. Et, décharné comme un fagot, le peuplier morne et funèbre arbore son nid de margot sur le ciel blanc qui s'enténèbre.